Danki pa ta ku nos un biaha mas den Al Caso. Awe sigur nos ta bai trata un tema sumamente interesante, unda ku nos ta bai trata sigur algun tópiko al kaso den e dianan aki di interes nashonal, si nos por yam'é asina. Pero e invitadonan ku nos tin awe ta bai trata, nos ta bai ta tratando un tema pa loke ta un aktividat hopi importante ku Kámara de Komersio ta bai sostené. Nos a invitá señor Omar Tromp, di presidente di Kámara de Komersio, komo tambe señor Leo Maduro, direktor di Kámara de Komersio. Danki pa aseptá e invitashon. Danki. Bon, nos ta bai kuminsá ku e aktividat di Kámara de Komersio. Nos sa ku den e Hyatt Ballroom, dia sinku di aprel, ku ta djamars. Djamars awor, si. Awor, ta bai tin un aktividat hopi importante pa Kámara. Pasa nos tòg un tiki riba esei. Si. Wèl, durante, òf tur aña, durante mas ku binti aña kaba nos tin nos business, annual business dinner di Kámara di Komersio, unda semper nos tin un orador presente, nos a invitá un orador, sea lokal òf di afor, ku lo bin ku un charla e anochi. E aña aki nos ta hasi un tiki diferente, nos lo bin ku un orador sigur, pero nos no bai hasi un dinner mas, sino ta business event. Dus lo bin ku orador, e lo duna su su presentashon, lo tin tempo pa interaktivá ku e orador, dus tin pregunta, kontesta, diskushon ku e persona akinanan. Despues di esei nos lo bai den un otro parti di di e hotel unda ku nos tin un parti di networking. Dus esaki ta enserá ku bo tin snacks, tin un un premium bar, tin chèns pa sinta, pa esun ku ke sinta un rato kome, kombersá i foral pa mingle ta e intenshon pa tur hende presente network i mingle entre esunnan ku ta presente. Esei ta un tiki diferente biaha kinanan i nos spera ku esaki haya tòg un bon akohida. E Leo tòg binti aña ta organisando e annual business dinner. Dikon tòg ta kambia e scope di e dinner? Nos ta kambiando ku tempu òf e parti di interakshon bo ta wak komo importante? Nos ta ripará ku e hendenan manera di pensa ta kambia. E business dinner tabata algu di di alcurnia, di status tambe, unda e comunidad hendenan importante tanto di banda gubernamental como di sector priva ta bin hunto ta scucha un tema importante al caso pa pa e momento ey y ta scucha tambe nos lubida semper e speech di e presidente di Camara di Comercio cu ta duna un sorto di estado di asuntu den nos economia. Esey ta bay continua tambe semper, pero nos a ripara cu Pero e ta un repaso di aña 2013? Y un bista riba aña di loke ta e prome 2014. Cuartal di 2014. Y tambe un bista riba loke ta warda nos resto di aña probablemente, no? Pero loke ta importante ta cu nos ta ripara cu hendenan ta cuminsa haya mas gana di interacciona cu e oradornan solamente, pero tambe despues cu otro. Anto nos kier duna e setup aki, en berdad no ta inclui un dinner mas, pero e ta duna mas amplio oportunidad pa combersa cu otro. So loke ta pasa ta cu ora bo ta sinta na mesa, no, bo ta sinta cu mesa por ehempel di bo conocirnan, bo di un banco, di un organisacion, anto nan ta cumpra un mesa anto e nan ta bay sinta nan cu nan. Y despues di esey tin biaha bo piensa core bay cas di biaha. Ya aki nan bo tin un parti unda cu tur hende ta bin hunto y bo ta sigur sigur cu e punto di anochi ta bay ta asina un topico asina hot cu hende lo kere despues toch discuti riba djele. Anto esey ta e intencion cu nos ta cambia e formato un tiki pa duna toch e chens na e hendenan, comerciantenan, pueblo general cu ta presente, stakeholders cu ta presente e anochinan pa intercambia di idea, discuti riba e topiconan cu ta pa nos pa nos como Camara di Comercio, e board, Leo, pa nos por toch scucha mas di kico ta come y bebe eyfo den den nos den comercio. Michiel de Vries, cu ta e keynote speaker pa e evento anochi, a scoge un persona, den e caso aki nos sa cu tin varios rapport afo interesante, tambe na Universidad di Aruba. Dikon ta skohe Michiel de Vries i e tema, kua ta bai ta e tema ku e ta bai ta presentá? E tema, el a kuminsá asina ki nan nos tin un vishon komo Kamara di Komersio pa stimulá e SME, dus Small Medium Enterprises, e negoshi mediano chikito lokalmente. Pa nos hasi esei nos mester tin tòg un sierto informashon, un nulmeting di kiko ta unda nan ke bai, kon nan ta wak e ekonomia. Dus kiko e komersio kier. En prinsipio. Ora, profesor De Vries, ku su ekspertisio ku ta hopi amplio i rekonosí tambe, e lo a el a hasi un enketa bou di 220 komersiante ku a partisipá den e enketa akinan pa wak unda komersio kier bai, kon komersio ta wak un ekonomia sustenibel, un beleid pa un ekonomia sustenibel. Anto a base di e enketa kinanan a bin kosnan afor ku el a presentá e anochinan. Esei ta pa komersiantenan tambe tòg importante pa sa kiko komersio mes ta pensa, unda nan ke bai. Tambe over di e beleid ku gobièrnu ta hibando, e akshonnan ku gobièrnu a tuma último tempunan, ta tumando awor aki nan lo tuma den futuro serkano pa stimulá ekonomia, kiko komersio ta pensa di e akshonnan. I pa nos e ta un base tambe pa kon nos tin ku stimulá ekonomia. Hopi hopi paisnan nos sa, por ehèmpel, Leo, ku e rekomendashonnan òf por lo ménos e opinion di Kámara de Komersio komo tambe di e Kámara di Industria ta e opinionnan importante den loke ta e maneho i e vishon den kual ta hiba e pais. Bo ta sinti ku e tin oido pa loke ta Kámara di Komersio, ora bo wak sigur papiando di e último 20 aña di e business dinner aki, bo ta sinti ku tin oido di parti di gobièrnunan pa loke ta e direkshon den kual kier guia e pais, spesialmente for di e ángulo di komersio? Mi ta kere ku sí, pero no semper na e momento ku abo lo deseá esei. Hopi biaha e ta sosodé asina ku e promé momento ku bo ta bisa algu i espesialmente pasobra Kámara di Komèrsio na momentonan difísil ta bisa kos ku no ta zona asina positivo. No ku e intenshon negativo, pero tin sierto kosnan ku mester bisa. Den forma korektivo, no? Sí, korekto. Krítika semper ta ménos bon biní. I e ta bai dura mas tantu algun tempu promé ku bo ta mira ku en bèrdat tòg e pensamentunan a hiba na reflekshon serka e gobernantenan, por ehèmpel, i ku bo ta mira ku ta bai sosodé algu. Esei esei ta e semper ku ya bo mester tin poko pasenshi den esaki. Bo no mester kere ku ta pasobra bo a bisa un kos un biaha, bo a publik'é, anto kosnan ta bai kuminsá susedé. Esei no ta e kaso. Mi ta sigur ku tur televidentes ku ta ku nos den e programa aki, Omar, lo tin interes sigur pa bai skucha, pasobra e evento aki ta habrí pa tur hende. Pa tur hende, si. Tur hende ku ke bai. Si. Karchi ta obtenibel serka nos mes na Kamara di Komersio, bo por bel si bo tin un grupo grandi, nos por hasi e delivery, tur e parti logístiko. Pero si, ta habrí pa nos target group ta e komersio, e stakeholders den komunidat, den komersio, gobernantenan, miembronan di parlamento, etcetera. Pero ta habrí pa tur hende ku kier kumpra un karchi, kier bin skucha esaki, ta welcome, mas ku welcome. Awor esnan, mi ta sigur ta bai tin hende, e anochi ta bai ta sold out, no doubt about it, pero esnan na kas ku a haña interes den loke e keynote speaker ta bai tin, especialmente pa loke ta un encuesta di riba 200 comerciante aki na Aruba, pero bo tin algun sneak preview ku bo por kompartí ku nos? Kiko ta kontené? Well, tin par di kos chikitu ku nos por bisa, si, e ta hopi interesante. Nos ta tin, ayera pas nos mes a wak un parti di resultado, no full ainda di esaki. Tòg nos kier mantené un tiki pa e anochinan. Claro. Pero si, ta tin par di kos remarkabel ku a sali afó. Tin kosnan ku e bèrdat komersio ta wak huntu ku gobièrnu tin riba mesun liña, pero tòg tin partinan ku tin divergensia entre kon komersio ta wak un maneho sostenibel, ekonómiko sostenibel, i kon gobièrnu ta wak. Dus e tin den den korto mi bo bisa esei, mas mi no ke bai den detayes ku e pega anochi nan, pero si dus ta bai ta hopi hopi interesante pa wak. Mi ta suponé ku esei ta bai trese sigur interakshon Sí. Ariba e tema. Nos ta spera cu sí. Sí. Interaccion, critica, constructivo, con cu ta, pero nos kier lanta e discusion y nan pa wak unda nos lo tin cu bay den e proximo añanan nos dilanti. Pa loke ta promove loke ta e companianan chikito y mediano, nos sa cu un economia sano di un pais ta wordo sosteni precisamente pa e comercio ariba un escala chikito y mediano aki na Aruba. Cua ta e vision toch? Cua ta, a lo menos e vision no sa cu boso tine, pero por lo menos di ki manera for di Camara bos kier invita o incita cu e comercio ta bay den e direccion ey? Ki ta cierto planesnan of por lo menos proyectonan cu bos por presenta na esnan cu tin interes? Mi ta kere pa kuminsá nos mester bisa ku e tendensia di atenshon pa empresa mediano i chikitu ta algu mundial. Ta mundialmente nos ta wak ku nos ta bayendo den direkshon ku e empresanan aki ta komponé un gran parti di kualkier ekonomia. I awor aki por ehèmpel mes tin un programa a start di Union Europeo pa apoyá e teritorionan di ultramar den Karibe, di kual e islanan hulandes ta forma parti, pero esunnan ingles tambe i un di nan franses. Tin un programa speshal ku ta bai start den e añanan ku ta bin aki ku ta bai duna atenshon na kon por mehorá e framework legal ofisial ku ban bisa e pekeño i mediano industria mester funshoná den. Anto seguidamente kiko ta e pasonan di kada pais unda nan por apoyá nos den stimulá e medium and small business di un manera contundente, un manera structural. E approach, sin embargo, e approach, sin embargo, a tuma lugar na Aruba ya un par di biaha. Den pasado, mi no por recall e nomber, pero sigur, tabata tin instancia di parti di gobierno pa incentiva y yuda comercio mediano y chikito. Wel, y mi ta kere cu tin algun. Despues ta cambia, tin, awor aki, por ehempel, nos por tuma nota di iniciativa di gobierno pasa, di parti di minister Hooyboer, cu tabata ta un modelo di tipo di Korpodeko na Corsou, unda cu nos na Corsou ta hopi activo. Wel, mi ta kere cu na Aruba E ta funciona. Tin cosnan cu ta tuma lugar, pero lentamente. Nos lo desea un poco mas velocidad. Un cosnan cu nos ta sinti falta di dje cu bay ainda ta, por ehempel, microfinancing, financiamento micro. Hopi empresa ta cuminsa na Aruba, sigur masha masha chikito mes. Esey no ta kita foco nan por tin exito, pero den prome fase ey hopi bia nan mester di algo di capital, cu no ta gran cos, pero e situacion cu nan ta den cu nan no ta haya oficialmente den un banco. No. Nos mester busca e manera nan toch. No, y si bo hañ'e, bo ta hañ'e cu interes nan cu No, banco ta pidi, banco ta hopi conservativo na Aruba, nan ta pidi bo hopi collateral, Garantia, no? Garantia pa por fia placa y esey ta trece cu no tur hende tin ele. Hopi biaha negoshi nan ta cuminsa cu loans di famia, sa amigo nan poco a poco ta build up. Dus por ta einan tin un camino cu nos por incentiva e comercio por ta busca manera mas facil pa credito na microcredito. Pero si, e no ta facil pa cuminsa start un negoshi awor aki nan. Nevertheless, mi sigo wak si, por ehempel, cu aña pasa, 2013, nos ta nos inscripcion na Camara di Comercio, pa loke ta negoshinan nobo, ta 1324, si mi no ta hera, cu ta e nivel di prome cu e crisis. Dus nos ta wak toch un recuperacion Ta biniendo economico, bek, ta biniendo bek, y e prome kwartaal di aña akinan ta mustra cu e trend ta sigui. Dus nos ta wak un recuperacion fuerte di e inscripcionnan di negoshi nobo, di cual mayoria di nan ta negoshinan cu ta eenmanszaak, dus negoshinan chikito, upstarts. Dus esey ta keda ta algo bon y cu e informacion kinanan, cu e enquete kinanan, nos tin por ta un base pa, ok, esaki ta loke una nos tin cu cana pa mehora of stimula e parti di industria kinan. Nos ta mirando sigur Aruba, Leo, nos a conversa hopi biaha, ta diferente desaroyonan di cual nos como pais ta den e momentonan aki. Ta ser papia, por ehempel, di mudamento di waf, esaki ta uno. Ta ser papia tambe di un vierbaansweg. Tur esnan cu ta circula riba Mahuma, camino di Mahuma, ya caba nos ta mirando actividad di movimento di tera cu ta bay indica cu algo ta bay pasa einan. Nos ta wak un tereno basta grandi toch cu practicamente por wordo desaroya pa por, den e caso aki, atrae industria, a lo menos pa bay, bien sea reubica of bay establece of reorganisa nos comercio na Aruba. Bo ta kere esey ta na lugar, esey ta un manera con nos por incentiva nos economia? Bueno, mi ta kere cu pa hopi aña caba ta existi e plannan pa establece un zona franca na Barcadera, haci uso di e facilidadnan di waf, pero tambe crea un area industrial na e otro banda di camino, dus entre e parti pa nort di camino di Barcadera te na e camino grandi riba Cerro Teishi. Pa hopi aña caba e tereno ey ta destina pa esey y mi ta kere cu ta bira tempo en berdad cu nos ta habrie pa nos. Tanto por ubica companianan nobo, pero tambe pensa riba reubica companianan cu tin, por ehempel, actividadnan economico den un bario residencial unda nan no ta pertenece. Nan ta un molester grandi pa nan bisiñanan y realmente nan mester haya un posibilidad factibel, pagabel, pa nan por muda bay na un lugar asina cu ta miho pa nan mes, tambe pa nan desaroya nan mes como empresa. Con bo ta kere, con bo ta kere e por ta hinca den otro, Leo? A bisa, awor e ba trece un bon punto pasobra bo ta haya cierto negoshinan hinca den barionan unda cu no ta klopt. Nos sa cu tabatin un reorganisacion di zoning, pero e plan ta bin riba papel, despues e ta dal para. Bueno, loke ta hopi importante ku nos mester tuma e lei ku ta existi kaba pa varios aña di nos ordenamiento territorial, no, ruimtelijke ordening bo por bisa. Nos mester sigui kuné, implement'é pa nos por en berdad un dado momento bisa cierto empresanan cu bo sa bo tin tanto tempo pa muda, nos ta bay yuda bo den esey tambe, nos tin e lugar disponibel pa bo tambe, e ta bay ta favorabel pa bo mes, pasobra eynan bo por crece, unda bo ta bo no por crece, bo ta bo ta cera den un bario unda bo no tin posibilidad mas. Anto esey ta un tipo di win-win situation cu e compania ta bay dilanti door di reubica. Sí, mi ta kere, mi ta kere una bes cu e caminda di Barcadera pa dus pa e Mahuma habri, e ora bo ta bay wak development ban di djere. Por ehemplo, aki Kementa tin barionan cu bo bisiña tin un dos tres truck por den porta. Bo sa cosnan cu no ta pas den bario, nan ta duna azeta, desorde, bo sa. E tipo di companianan kinanan bo tin cu ofrece nan un caminda pa nan bay, pero awoki no tin esey ainda. Nos ta spera ku ora ku e kaminda di Barcadera ei habri, ku e parti di ei develop, bo por ofresé ei pasobra kiko boso tin ku bai verhuis. Mi ta kere, nos ta spera tambe, nos ta pushando pa e tambe pa e lei ei wòrdu introdusí na momento ku esaki ta meta faktibel ku por verhuis tur e bedrijfnan un kaminda o sea un un sektor industrial Sí, ora, e bèrdat, pasobra ora ku ora ora ku nos ta mira por ehèmpel waf di playa. Ora bo ta wak e cruise shipsnan pará i e containernan, bo ta haña un mix, bo ta haña un mix unda ku tin un aktividat, dos aktividat ku no ta klòp ku otro. No, mi ta kere parti di krusero a develop asina hopi ku ya e parti di e container no ta pas einan mas. E mudamentu di e waf i fo'i playa ta un bon un bon opshon. Bon, mi ta kere ku nos promé tempo na tur esnan na kas nos ta tratando e tema interesante aki. Na promé lugar ta bai ta e annual business dinner ku ta bai tuma lugar na e Hyatt, na Hotel Hyatt dia diesinko di aprel di aña 2014. Ta bai tin sigur e keynote speaker ta señor professor Michiel de Vries ariba un tema hopi interesante. Kua ta e direkshon ku nos ta hibando nos pais? Kon nos pais ta desaroyando? Sigur n'e momentonan aki nos ta mira vários kambio grandi ku a tuma lugar kaba den nos pais i kon esaki ta bai keda funshoná pa finalmente trese e aktividat ekonómiko ku nos kier pa nos pais. Esei ta e pregunta ku nos ta bai ta hasiendo segun nos invitado, esei i mas. No bai leu. Nos ta sigui pues ku nos programa di Al Caso awe. I nos ta mirando pues nos pais cambionan grandi tumando lugar, nos ta wak embeyecimento di centro di Oranjestad, nos ta wak tambe un linear park, nos ta wak un rotonda hopi importante dilanti nos aeropuerto. A cambia e sigur e embeyecimento, di parti embeyecimento a cambia totalmente loke ta e beyesa cu e isla por ofrece. Sin embargo tin dos proyectonan grandi cu tin cu tuma lugar ainda nos y esey nos ta bay puntrando cu ta mudamento di waf esey ta uno, e uno como hopi importante y e Green Corridor conocido Green Corridor cu e Vierbandsweg cu ta otro proyecto grandi cu mester tuma lugar. Y mi kier puntra Omar e nos ta scucha hopi di esaki e cambionan aki cu ta bin na caminda pero nos ta mirando cu tur cos ta Como si fuera ta stagná. E, e, a finalisá henter e proyectonan aki, nan ta kla pa sali, e financiamento ta e parti mas importante. Boso sa di parti Cámara cu a rond tafel esey caba? Bon, loke nos sa ta cu ta un proyecto hopi grandi, tuma hopi tempo pa bo, pa bo pone nan cana. Tambe nos sa ku e parti di finansiamentu tabata òf ta ainda un punto delikado ku nos ku nan ta struggle kuné ainda pa haya e finansiamentu nesesario pa e proyektonan aki. Basta miyones di florin tin ku wòrdu hinká den dje. Pero ora bo ta ora bo ta ku den un PPP ku ta un private public di parti di private kapital mester ta e gaba tòg? Òf nan no tin un kandidato ainda? No, e ta varios kandidato bin hunto pa pa finansiá e proyektonan aki. Nan tin e sistema ku abo ta trahele, bo ta designe, trahele, bo ta onderhoude, bo ta finansiere. Dus bo ta hasi full e skema. I ta tuma tempu pa bo yega einan. Di otro banda, awokinan tòg ta difísil pa bo finansiá tur e proyektonan aki pareu. Bo tin e Green Corridor, bo tin e kaminda di Barcadera pa Mahuma, bo tin e kaminda ku ta bai di airport te ku banda di Ling Songs nei. Dus tur esakinan ta kosnan ku ta nesesario, sigur sigur. Pasobra hopi tempu nos no tin mehorashon di nos infrastruktura, pero e ta tuma tempu mi ta kere pa bo yega einan. I esei mi ta spera ku e tempu ei ta korto pasobra nos mester di proyektonan kinan pa stimulá e ekonomia. Bo ta un tiki flat awor akinan. Awor den e kaso ki mudamentu di waf. Nos ta mirando awor ei den e prome segmento, nos a mira bèrdat dos aktividat den otro ku nan no ta yuda otro praktikamente. Pero mudamentu di waf den e kaso aki tabata tin e pensamentu ku por a usa San Nicolas, otronan ta bisa no, Barcadera mes ta e lugá. Pero ora nos wak bon bèrdat mayoria di tereno ku ta liber ta na Barcadera. Barcadera, si. Anto una bes ku esaki tuma lugar, Kua ta e pensamentu, o por lo menos di di ki ta e vishon den e kaso aki den Kámara, si bos tine, kiko ta bai hasi ku e terenonan ku ta keda habrí? Ta otro kamindanan pa sigui desaroyá? Bo ke menshoná pa bou na na wak, si. Si, ta kamindanan ku ku lo wòrdu habrí pa desaroyo por ta turístiko òf di otro industria. Nos no sa ainda kiko ta pasa ku nan. Nos vishon ta pa sigui desaroyá esakinan. Aki es Barcadera pa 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 waf, pa muda e waf, pero un waf lokal. Dus mi no sa si ta bai keda pabou na playa of ta intenshion pa keda na playa ku e cruise ship i no e e container haven. Mi ta komprende ku si, no? No, loke ami a komprende ta ku e ta bai ta ku e container haven ta bai Barcadera. Barcadera. Anto e pensamentu tabata di hopi aña kaba ku esei ta enserá tambe ku bo ta haya e zona franka ei. Henter e tereno ban ambos banda di kaminda ta ta destiná pa esei. E punto ku nos mester puntra nos mes awor aki ku e modelo tòg a kambia un poko den e sentido ku nos no ta mira pa nos ta mira pa hopi aña ku nos zona franka no ta realmente kresiendo, esei ta un kos. E ta stagná realmente. No, esei porque men ku por bo bo usa e zona industrial pa otro empresa, manera nos ta papiando kaba ku ta reubiká nan ei. Pero loke ta otro desaroyo internacional ta cu e transporte den container ta bay full speed den direccion di mega barco masha grandi mes cu tin un un diepgang, un calado masha grandi mes di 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 te cincuenta pia. Anto di barconan di mas cu treshen meter largo. Anto di mes caba eseinan na Barcadera nos no por ricibi nan. Es decir, cu si nos kier destina Barcadera como un waf como pa cu pa container cu tin destinacion Aruba, cu ta bin Aruba, esei ta posibel, pero si nos ta pensa riba e papel di Aruba como un posibel hub regional pa container na grandi, esei no ta posibel na Barcadera. Enton ora bo mester wak otro posibilidad. Se lo wòrdu usá solamente pa merkado òf konsumo lokal. Barcadera ta wòrdu usá pa konsumo lokal i e parti ku ta bin liber na playa lo keda pa cruise ship i mi tin entendido tambe ku free zone lo wòrdu tambe kita un parti di dje òf lo bai full pa turismo. Por ehempel hotel ku tin intenshon di wòrdu traha banda di ex Bushiri ku tòg kier un pida extra di e parti di free zone. Pero tòg Leo mi Den varios aspectonan di noticia cu nos mes ta handle, nos ta mira cu e transshipment na Aruba practicamente ta no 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 ta posibel. Ora nos wak por ehempel e costo di Aruba Landing, e costo pa container pa Aruba Landing, nos ta mira cu tin un competencia grandi. Ora bo ta wak Jamaica, bo ta mira Jamaica practicamente loke nan ta cobra pa baha un container ta bou di doshen dollar. Nos papiando di shen binticinco dollar mi ta kere prijs ta. Kòrsou mes ta doshen dòler, Aruba ta kore rònt di sinkoshen dòler. Ke men transhepan ta un aktividat ku kisas nos tin añas ta skucha ku kisas por bai bahe, no ta sosodé. Pero loke kisas si ta importante ta e desaroyo di un zona unda ku un industria por bin floresé. Bien sea den forma di manufactura, bien sea den forma di importacion in y doorvoer, pa asina aki destina e area ey pa mas actividad economico bin. Pero e ora bo ta, bo mester, si bo ta pensa riba manufactura, bo mester pensa si riba un tipo di industria unda e prijs di e labor no ta e factor mas importante, pasobra nos ta, nos tin un nivel di salario, un nivel di gasto di bida tambe hopi mas alto ku cualkier lugar den den region. Dus si un industria ta bin aki pasobra e kier aprobecha di mano di obra barata, anto esei no ta bai funciona. Pero bo tin otro industria tambe, por ehempel bo tin un industrianan ku ta florece na Europa of na Merca tambe, ku e prome criterio pa nan no ta e costo di e labor, ta e facilidad por ehempel ku nan tin pa exporta, re-exporta por ehempel e producto pa e mercadonan ku nan kier atende, ku esei ta por ehempel ta importante pa nan. Entonces si bo ta pasobra nos mester kere nos ta chikito, nos no mester di tanto industria tampoco, no? Dus nos por bai purba scoge en berdad busca ban bisa industrianan cu por fit den e modelo cu nos Wel, mester busque paso eigenlijk ora por ehempel Omar cada dia nos ta nos ta riparando cu e opening e reopening di e refineria e luz ey ta paga cada bes Cada mas. bes, si. Bo, a nos, a nos aña pasá durante nos presentashon nos a nos a trese dilanti kaba ku nos no ta wak e futuro di refineria. Te ainda nada ofisial a wòrdu trese dilanti kiko lo pasa, pero nos vishon di Kámara tabata i ta ainda ku bo por usa eventualmente e waf di San Nicolas, drech'ele, mehor'ele, komo un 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 waf alterno. Alterno, si. Un waf pero pa pa ègt pa pasa karga i bai asta Jamaica asina kinan. Ku un otro operador por ta, pero Fur un otro, no pa consumo local, se ta pa Barcadera, pero mas pa pa e region. Dus barconan grandi bo bin kinanan descarga, anto barconan chikito lo hiba e carga pa pa e region. Vooral di Panama Canal ta cerca, Panama Canal ta expandiendo, dus eynan ta nos vision, pero atrobe nos tin cu warda wak kico lo bay pasa of kico ta bay pasa cu e e refineria. No, de e y y si bo dicidi finalmente cu cu bo ta bay corta refineria, bo ta bay demolish e refineria, bo tin Trabou fácil, dos, tres aña. Sigur. Solamente den opruiming, sin papia di e real estate ku bo ta bai Sigur. liberá einan. No, no lubidá ku aunke bo bo kòrta refineria ta keda pa di transshipment, ku si ta operashonal ainda i ku lo keda operashonal. Dus einan tòg tin un tiki industria di petroleo no refiná, pero si un transshipment petrolero ku tòg ta ta duna un aporte importante na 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 trabou. Tambe tin, bo ta keda tòg e parti di E suppliersnan di gasolin, diesel, jet fuel pa e merkado lokal. Dus bo ta keda ku un industria tòg un tiki den direkshon di petroleo, pero no refiná, no pa refiná. Dus full full e no lo bai, pero parti pabou lo keda komo transshipment i esakinan. Dus nos ta nos ta atrobe, nos ta wardando aki ta pasa ku, pero mas bo warda mas fasioso e ta, pasobra si bo ta bisa okay, si bo no tin refineria mas, bo por tòg develop pariba komo turístiko tambe. Tante ku refineria te mi no ta wak esei pasa pariba. Biniendo bek na e tema di promove e industria chikito mediano, nos ta mirando ku di parti di gobierno sigur varios intento pa, e ta un tema ku nos a trata kaba, pa por kuminsá habri kamindanan nobo di pa pa fortalesé nos ekonomia. Kon bo ta mirando e progreso aki? Nos ta bayendo un kaminda òf nos ta stagná? Bon, awor akinan, e momentonan akinan, awe ku nos ta un tiki stagná. Nos no tin un, kon ta bisa, un un enfoke nobo pa kon nos ta bai. No, nos ta un tiki stanká awor akinan. E vosnan di komersio mi ta skucha ta e kos ta un tiki flat awor akinan, nos ta spera ke I i mi ta kere ku presisamente ora nos ta bini e annual business dinner aki, e ta interesante pa skucha e resultado di e enkuesta unda mas ku dosha i piko komersiante a si a wòrdu konsultá. Si, i nan a tin un par di un par di konklushonnan hopi importante ku por wòrdu tumá den un un maneho ekonómiko sostenibel pa e próksimo añanan. Pero e tin ku pasa liher si. P'esei tòg nos ta bin den voorjaar awor ki kan kaba ku nos business event pa wak kiko por sali for ideanan. Un kos ku sigur kisas no por kambia ta e echo ku komo nos industria, nos komersio, Nos ta birando mas cara, mas cada dia nos ta birando mas cara. Beneficionan pa trahador, mi ke ta algo noble. Pero ora bo mira cu berdad, como doño di trabou, abo tin cu aporta 30% ariba loke ta salario di un trahador, bo tin cu pensa, bo ta si pensa dos biaha pa bo hire, pa bo cuminsa contrata hende. Kico ta otro incentivonan bo ta kere? Mas di parti di gobierno, cu nan por bini pa stimula empleo. Paso, a mi parecer, nos nivel di desempleo na Aruba ta halto. Cifra oficial no tin. Di comisario no tin cifra oficial di desempleo. Nos ta calcula 8, 9, 10%, nos sa. Pero mi ta kere cu gobierno por stimula specificamente empleo, ta berdad, nos tin costonan pa nos tin toch un standaard di bida halto. Nos cu ta den front row, pero nos no kier paga p'e. Nos tin un AZV cu a zorg pa hende biba mas largo, nos tin un AOV cu ta un vangnet tremendo pa hende cu ta bay cu pensioen. Dus tur e cos tin cu paga p'e, SVB, etc. Etc. Pensioen algo cu ta obligatorio. Nos ta pensa cu en bes di pone mas carga riba parti di empleo, haci esaki den un sales tax, indirect belasting. Dus, e berdad, nos mester paga mas, pero no haci den e parti di cu doño trabou y empleado tin cu paga p'e. No haci mas caro. Al contrario, haci mas suave pa stimula e empleo. E carga no kita, pero e carga tin cu verschoven, bisa, hala, di directo pa indirecto. Y nan mi kier cu nos por, gobierno por un hopi grandi di beleid, di okay, ban haci pa nos por stimula e ora pa tuma hende na trabou. Si e rapport cu a sali awor aki di loke ta turismo den Caribe, un analisis di 2013, ta mustrando Aruba, por lo menos e cifranan aki presenta door di gobierno, cu turismo di Aruba ta casi 23% di poblacion. Riba un average diario. Ta papiando riba 22 mil y pico turista average pa dia ta na Aruba. Y ta hende no ta aportando di ningun manera na caha di gobierno. No, no directamente. No. No. No ta aportando na linea aereo, no ta aportando na industria hotelero. Hotelero, si. Finalmente, gobierno ta come di loke of ta haya di loke ban bisa ta cupo di trabou nan genera, dus e ta di tres den rij practicamente. Mientras cu nos ta na front row cu un sales tax. Si. Anto, tin BBO tambe, pero esey no ta mucho, nan a baha, gobierno a baha. Pero mi ta kere tin otro cos cu tin, tips cu turista ta laga, tin cos cu tin tene na cuenta tambe cu toch ta influencia riba e buying power di empleado den sector hotelero. Pero en berdad mi ta kere un sales tax lo yuda pa dan tambe duna un aporte na nos finanzas publico. Sigur cu si. Dus mi ta kere cu mi ta convenci cu sales tax no ta camina pa bay. Tin voz bisa no ban cobra ban isa invoerrechten, pero nos no ta partidario di invoerrechten, cobra di biaha na Realmente nos mester elimina tur invoerrecht. No, internacionalmente bo no por, no tin cos cu bo no por haci zomaar. Well, tin isla den Caribe cu bo ta un sales tax bo ta paga. Bo no ta paga, bo ta liber di impuesto. Ora, por ehempel, nos tuma nota di Sint Maarten. Sint Maarten ta, logicamente, e geografia, of por lo menos e logistica di tur isla rond di dje, ta asina cu Sint Maarten, pa hecho di ta un isla free zone, tur productonan ta wordo, nan ta drenta Sint Maarten siguidor. En cambio, aki nan di un e unico esunnan cu ta cumprando awor aki ta e pueblo venezolano cu ta bin cumprando, haciendo compra di emergencia aki nan. Pero otro cu esey no por stimula otro. No. Mi sa asina. No, maar ami ta kere cu tin varios manera pa yega na e cos, pero loke ta hopi importante den economia chikito, pero den economia grandi tambe bo mira esey. Haci cos na un manera simpel. Ora, por ehempel, bo tin un winstbelasting pa companianan estableci. Cu ta un cierto porcentahe, pero si bo haci esaki, bo ta haya tanto por ciento menos, si bo haci esey, bo ta haya tanto por ciento menos, anto tur e cos tin ora ta cambia pa aña tambe, anto un empresario na cualkier parti di mundo no gusta esey. Nan kier un clear cut program. Nan kier sa cu, ok, m'a gana tanto, m'a gana 100 mil florin aña aki, mi ta duna 10%, anto e otro 90 mil florin pa mi. Na Aruba, por ehempel, nos tin un dividendbelasting cu no ta existi na Sint Maarten y na Corsou, cu ora bo caba haci bo ganashi, bo a paga gobierno. Ainda ora ku bo bira duna bo shareholder nan nan parti, Nan ke bolbe ata paga otro todo. 10% ta bai fechá. Anto e sorti kosnan ki ta un estorbo pa establesé negoshi. Nos mester gewoon simplifiká nos sistema. No, i bo, I bo ora sa, ora Leo, bo bo, bo ta pone un pa, bo ta pone un aspekto hopi importante, pasobra tin hopi kompanianan ku kapital mará, al fin i al kabo ta kapitalnan ku bo por a lòs nan den forma di dividendo ku finalmente nan tambe ta bai produsí un aktividat ekonómiko i bo bo tine mará pasobra niun hende no ke paga. No ke paga mas, korekto. Mas. Sí. Sí, e nan ta eva purba evadí e e e dividendbelasting i ora nan no ta e plaka ta keda den e negoshi pero tal bes nan no ta invertí e ta e ta pará einan, ta stashoná. Anto esei no ta e intenshon, plaka mester lora, plaka mester ora invertí pa bo stimulá bo ekonomia. Anto esei ta e kosnan ku Na Hulanda mes, por ehempel, ora ki tin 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 diskushon tokante ban abolí e dividendbelasting. Laga nos lag'é na e di e winstbelasting, bo a paga belasting riba bo ganashi, bo keda kla. No ku e ta un rondo mas ku ta bin su tras, etsetera. Anto e tin di i ma nos hermano isla di Sint Maarten i Kòrsou no tine. Pakiko nos si tine? E ta krea un un opstákulo realmente den bo ekonomia en bes di yuda. Pasobra ademas no, e e dividendbelasting na Aruba ta solamente 6 miyon e ta trece den. Winstbelasting na Aruba na e momento aki ta riba 150 miyon. Dis compara. Pakico bo ta haci tanto esfuerzo pa cobra e 6 miyon mientras cu bo por open up e asunto, no, haci hopi mas simpel door di aboli esey? Korekto. Bon, televidentes, bo programa Al Caso tratando varios tópiko. Sigur nos ta papiando di ekonomia general pa insentivá loke ta pekeño i mediano industria aki na Aruba, hopi importante. Pero den e siguiente segmento sigur nos ta bai trata un tema ku ta al caso, ku ta e tema di e sentro di Oranjestad. For di hopi opinionnan ta mustrando ku kisas e proyekto no a resultá, ku e proyekto tabata un fayo di hasié di e forma ku a hasié. Pero nos ta bai ta tratando e tema aki, esei i hopi mas ora nos ta bèk. No bai leu. Nos ta sigui pues ku nos programa di Al Caso, tratando varios tema diverso, pero sentral ta bai ta loke ta e Annual Business Dinner. E no ta un dinner e biaha aki, e aktividat aki a kambia por kompleto, ta bai wòrdu sostení na Hyatt. Nos ta bai pasa bèk riba dje, nos ta bai pidi Omar tòg pasa nos un biaha mas sigur ariba loke ta bai ta e evento spesial di Kámara di Komersio. E evento konkretamente e ta bai ta un evento business event, no no business dinner mas, unda ku bo ta yega, 7 or nos ta kuminsá, mas o menos 7 or, den cocktail hour, despues nos ta kuminsá ku e MC ta sa kuminsá ku e anochi, habri anochi, mi ta duna mi diskurso, despues ta bin e keynote speaker, ku ta meneer profesor De Vries, lo duna òf mustra su PowerPoint presentation ku resultado di e enketa i lo bin diskushon e ora despues. Esei ta den un theater style, dus bo ta sinta mesun den un teatro, anto dilanti bo tin e ora e presentashon. Una bes ku esei kaba ta bin e diskushon, preguntas, mi ta nos ta spera ku ta tòg engagement, bo ta bo ta bo ta engage den e diskushon. Una bes ku esei kaba nos ta bai tin e ora un networking hours pafó riba e dek na Hyatt ku ta hopi amplio. Unda ku hende por sinta si kier kome un rato, para, ta bai tin snacks, ta bai tin un premium bar, dus e chèns pa tòg network ku otro pafó. En bes di sinta riba un mesa grandi, tin biaha ta wòrdu, tin biaha un banko ta kumpra un mesa ful, anto sinta ful esta sinta einan. Dus nan ta menga ku otro. E bedoeling ta pa nos juist krea mas network entre komersio, komersiantenan na Aruba. Anto p'esei nos a disidí di bin ku e formato akinan. E tema sigur ku loke ta bai ta e enkuesta realisá riba mas ku 200 empresario, komersiante, ta bai trese sigur un vishon di kiko e personanan aki ta trese. Asina ta ku e ta un must pa tur esnan den komersio Sigur ku si. Bai i esnan ku tin interes pa sa, wèl, no laga di bai asistí. Mi ta sigur ku e tema probablemente kisas e anochi por bai papia kisas di e tema di sentro di Oranjestad. Último dianan aki nos ta mira ku hopi krítika ta wòrdu lansá den direkshon di loke tabata e proyekto aki. Ta ser hasta un editorial, hopi lesá na Aruba, ta bisa ku tabata un eror pa a saka e outo òf tráfiko for di sentro di Playa. Anto esei ta mustrando pues ku hopi komersiantenan awor ke aserká polítikonan, mustrando ku Comercio no tin. Proyecto a caba, el a tarda hopi, y awor aki loke a promete no ta cumpliendo. No cumpliendo. No, mi ta kere cu segun ami, e plan no ta full cla ainda. E caya ta cla, casi cla. Tin par di detayesnan pa caba cu nele, pero su entorno no ta cla. So bo tin mester di parking space pa hende por parkeer bin den caya, esey no ta cla. Patras di caya tin par di caya cu ta un caos ainda. So mi ta kere einanan ta unda cu nos mester yega un caminda cu, ok, ban caba e parti einanan y despues nos por bisa si ta faya si of no. Pero pa awoki ami ta kere ta mucho tempran ainda pa bisa cu ta un fracaso. Si, mi por papia pa mi mes, empresarionan den caya ta toch ta sintiendo e sla ainda. Dus nan a kere cu una bes cu caya ta bay ta cla, nan ta bay pick up nan benta, aparentemente esey no ta e caso. Kiko ta e motibo, mi no por bisa. Bon, ora, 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 well, un cos mi por bisa bo, ami ta traha cu negoshi y mi ta traha cu parking spot. Hende ke bin para nan auto na e porta. Si por drive-thru mes. Si, si por un drive-thru mes. Si. Normalmente mi tin e slotsnan pintá i bo ta haña ku autonan ta para pafó di e slotsnan mas pegá posibel di e negoshi. Anto bo ta mira ku e tendensia ta ku hende no ke kana. No ke kana, si. Anto n'e momentonan aki sigur e sentro di Oranjestad esun persona kómodo. Sa si bo por corda, Leo, bo ta drop e persona den centro di playa, bo ta dal un buelta p'e ke bek. Asina ta. E ta asina, si. Si. Mi ta corda. Awor esei no tin mas. No. No, por tanto nos tin cu cambia nos mindset pa cana. Pero atrobe, mester crea e parking space necesario, sigur. No por laga bo auto cu ta tranquilidad cu no ta worde kibra door di chòle ke cos. Pa bo por bai den kaya riba un bon manera. Pues mi ta kere ku einanan nos tin ku kaba di wak e parti di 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 parking space, ku ta importante. Djei wak si e ta e ta e ta surti. Pasobra wak e tram ta ei kaba, e railsnan ta ei kaba, nos tin ku wak si si no a bai bon, full bon manera ku nos spera, tin ku wak kon ta hasi algu kuné, pero nan ta ei. A tin invershon basta E grandi. invershon wòrdu hasi. Hasi kaba. Dus bo no por bai somar esei pa pone e tram patras den kaya lag'e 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 frusi tras. No, esei mi ta kere no ta no ta e solushon. Mi sa si bo ke No, mi ta, mi, wel, ami ta ke, mi ta kere ku pa kuminsá e reaktivashon i i renovashon di un un sentro urbano ta algu ku ta sosodé den tur pais. E ta tambe ku otro meta, por ehèmpel, pa reskatá loke bo tin na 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 edifisionan balioso, por ehèmpel. Den e kuadro ei nos mester señalá ku mayoria di e edifisionan ei no ta den Kaya Grandi, nan ta den e kaya patras. Banda di pasuit. Dus nos no mester wak Kaya Grandi riba su mes, nos mester wak e komo un unidat kompleto ku henter e parti na kosta, e parti dilanti unda bo tin bestuurskantoor, e plasa patras di bestuurskantoor ku ta bai ta keda un kos hopi bunita, mester bisa esei tambe. I pero nos mester hasi tur kos ku ta hasi un parti grandi, un sentro di siudat grandi ku ta ful drechá. Tin hopi pa hasi ainda, pasobra nos por mira den e kayanan chikitu ku ta sali for den kaya grandi, tin hopi trabou pa hasi, hopi asera ku ta kibrá pa hopi aña kaba, etcetera, ku no tabata inkluí den e plan pasobra a drecha kaya grandi. I tin un otro kos mas, i esei ta ku nos mester wak ki modelo ekonómiko nos kier pa kaya grandi. Nos tin Kaya Grandi desde semper komo un kaya di tienda. Tienda ku ta sera seis or, awor ku nan ta sera un tiki mas lat, pero nan ta sera seis or i djei pa mañan mainta no tin nada. Ku outo ta pasa anochi si òf nò dor di e kaya, ku hende ta hasi window shopping ku outo, esei ta un otro asuntu, pero tur kos ta será. Si bo ke un modelo diferente, anto e ora bo mester a bin ku un meskla di horeca, di restaurant, café, terasa, etcetera, cu ta habri henter dia, cu door di esey bo ta atrae un publico cu ta keda anochi. Loke bo ta wak den e mallnan na dilanti e hotel, bo tin un mezcla, anto bo tin hende cu ta shop, nan ta shop te dies or di anochi y nan ta keda sinta y nan hang around, bebe algo, come te meianochi. Ambiente. Ambiente. Anto si e ta esey tabata e modelo cu nos tabata kier pa Caya Grandi, Anto e ora e no ta kuadra ku e trèm. Anto e ora lo tabata mihó pa kore e trèm den e kaya pa sùit, unda tin hopi mas edifisio monumental. Dus tin Òf ainda kisas den un otro fase por por agregá. Ya, korekto. Loke bo por wak awor aki, tin sierto damage done den Kaya Grandi, pero loke bo mester wak ainda ta unda ta e lugarnan na unda bo por establesé Un e mezcla ei ainda, anto ora asina trece bida den Caya Grandi cu awor no tin y si nos ta keda parando unda e ta awor aki en berdad e no ta bin tampoco. Sí. Wel, den un kombersashon presisamente ku mi a sostené ku señora Audrey Laclé di Mambo, un di e personanan sigur motor òf den e kaso aki ku e hopi pa papia di, hopi pa bisa di loke ta aktividat di Kaya Grandi, nan ta bisando ku ta, el a splika ku tin un 5% ku mester kabi rònt af. I un di e aspektonan importante ku mester tuma lugar ta e hurisdikshon di e tereno. Wak bon, por ehèmpel bo bai na e marketplace, Renaissance Marketplace, bo no ta mira aktividat di drogadikshon einan. E ta un tereno privá. Si, si, si bo haña un overtreding di un adikto ei mesora ta wòrdu saká afó. E ta dunando garantia di trankilidat na tur e usuarionan. Awor, sentro di playa ta públiko, bo no por saka niun hende. Pero una bes ku e e aspekto legal òf e tereno ta wòrdu pasá na un organisashon, anto outomátikamente tin un beleid pa tene einan. Parking space, e otro proyekto ku ta bin aserka ta e konstrukshon di edifisionan pa hende biba den sentro di playa, di Oranjestad, unda ku hendenan por ta hasi uso di dje. Mi ta kere bo sa hopi bia ta fásil pa kritiká, pero manera bo bisa Omar ta hopi importante. Invershon awor hasi, e reason t'ei. Sí, reason t'ei. Sigur si. Kisas el a kosta mas pa kumpra nan un kaminda ku otro, pero nan ta kumprá i nan t'ei i e idea ta pa hasié traha. Hasié traha, si. Si, si no a traha awoki di biaha, tin ku buska manera tòg pa bendé, un manera ku tòg e por traha den futuro, sea manera Leo a bisa ku horeca, loke mi ta kere ta importante. Por ehèmpel, unda ku tabatin na Linda, ku a kima poko tempu, poko aña pasá ya, tin un gebou, awoki ta wòrdu usa pa parking space, entonces komo teras, por ta patras di La Moderna, osea chipi chipi tras tambe por sera e partinan usa komo teras. Pero bo tin ku sòrg si pa parking space somewhere else ku ta aksesibel pa i na manera sigur ku bo por laga bo outo anochi nan ku bo sa bo ta bai hasi shopping bin bek bo tin kibra e ora ta den chòlò. Esei ta un kos ku entonces e partinan i tambe por ta asta den shopnan den ariba por ta ku ta wòrdu komo bodega pa usa nan komo apartament. Ku ta wòrdu hasi hopi na Hulanda ku abou tin den kaya tin tin e almasennan e pakusnan i ariba ta ta apartament ku hende por biba. Ke men di un banda nos ta muchu lihé pa kritiká. Mi ta kere Kisas nos tin ku duna e tempu pa e proyekto kaba di sinta i. Oke. Pa mi ta fásil pa bisa tempu so pero e komersiante bou ku ta sufriendo Tambe. tambe tin ku ta ya muchu tempu mas. Anos por fásil bisa El a sufri kuatro aña kaba. Si, ke sufri mas. E kier wak su benta subi. Pero atrobe mi ta kere tin ku sinta ku gobierno por ta hunto ku mama wak ki otro solushon tin pa pa e partinan i por ta trese horeca den. Ma komprende ku ta bai tin hotel lo bai bin den kaya ora kinan esei por ta trese un mehoria den ambiente pero manera bo ta bisa den e den e malsnan pabou bo ta haya hopi biaha shop tin cinema shop i kome. Dus horeca cu pacusnan den mane un paseo bo tin tur eseinan hunto bo ta algo asina caya lo tin cu lo tin cu bin lo tin cu bira. Sí. Bo sa por cierto cu papiando cu varios di e doñonan di tienda den Caya Grandi hopi di nan ta bisa tende bo sa no nos no a carga speransa ku e trèm ta bai trese turista ku ta bin kumpra si ku nos paso tradishonalmente nos no ta bende ku turista e ta talbes 2% di nos benta esei no ta e punto e punto ta pa mi kardinal awor aki komo empresario den Kaya Grandi kon mi ta gana mi kliente bèk ku tin kuatro aña ke no ta bin mas serka mi el a bai otro kaminda el a bai otro mall etcetera pero mester tin un manera ku dor di e ambiente bon ku tin den kaya hende ta sinti nan mes atraí pa bai den kaya atrobe. Kon nos ta realisá esei? Des nos nos krítika ta bon tambe pasobra bo ta mustra riba un kos ku ku no ta funshonando bon, pero nos mester banda di krítika pensa tambe riba e solushonnan pa si e bai funshoná. Esei ta loke nos mester konsentrá riba dje. Un aspekto sigur den e entrevista ku e mes señora Audrey Laclé ta bisa ku gran parti di e komersiantenan ta huur e tiendanan. Ke men, den sentro di Oranjestad tambe tin e negoshi di rentenier. Aki nan ta trata di un famia ku tin gran parti di e lokalnan, unda ku realmente su negoshi ta paga mi mi huur. Kisas no ta mira interesante pa bai invertí, pa bai invertí banda di e proyekto pa asina kontribuí na embeyecimento. Pero e aspekto di horeca definitivamente e mix aki na no a wak for di inicio. Leo, Ma of compre, si? Ma comprende cu tabatin acercamiento pa permisonan pa horeca, pero esakinan no a wordo honra. Pa ki motibo mi no por bisa, pero esey ta esey loke mi a comprende. Loke ta lamentabel, pero mi ta kere awo ainda toch nos a tema pa haci algo asina y toch pusha mas ambiente den caya. Paso si bo kier pa e lugar ta funcional despues di cuanto? 6 or? 6 or. Awor aki den dia mes, mesa ta keto caba. Ke men despues di 6 or pa henter anochi practicamente e lugar ta morto. No, no tin trafico, no por pasa auto, dus e ta morto, si. Ah, lamentablemente, si. Bon, nos ta wak, sin embargo, un embellecimento tremendo. Awor, Leo, mi tin di bisa un cos, ya, awor e bisa cu tin biaha cosnan mester sucede mas rapido. Ora nos compara Aruba cu Corsou, por ehempel, pa loke ta cruise lines, nan, bisa cu por lo menos na Aruba, bo bisa bo ta hacié, bo hacié. Ora nos wak proyectonan cu ta stagna na e isla bisiña tambe, cu tin mas cu 20 aña ta anuncia cu ta bay sucede, no ta tuma lugar. Pero loke si ta importante cu mester bin un wrap-up di henter e proyecto aki pa finalmente supla bida den henter e proyecto aki. Mi sa si bo kier agrega algo mas acerca. Well, pa loke ta e tema aki, en todo caso, mi ta kere cu loke ta hopi ta importante ta cu bo mester busca un manera pa facilita cu tin lugar suficiente pa staciona mas cerca posibel. Si bo wak awor aki diasabra tardi cu e tereno priva di e banconan banda pa nort di Caya Grandi ta wordo ocupa completamente door di auto di hende cu ta bin Caya Grandi. Nos mester yega na un solucion factibel pa esey. Pero esey ke men tambe cu nos hendenan mester custumbra, por ehempel, cu nan, por ehempel, mester paga. Nos ta mira tambe cu e desorden cu tin banda di hotelnan, rond di Paseo Herencia y otro mallnan ey banda, cu e garage di parkero uno mester paga practicamente no ta wordo usa. Pasobra tur hende ke para otro caminda por nada. Anto, ya. E no ta den nos cultura ainda, Leo. No, corecto. E ta bay dura hopi tambe. Bon, e ta un peso. Economicamente nos tin un peso caba riba e poblacion. Si. Bon, si, por ehempel, den Boston pabou, na Palm Beach, bo ta haya cu e prome dos piso ta yen, ariba bashi. So hende no ke bay de ariba bay para auto, anto poi un lefo cu entra. Pues, nos tin cu por ta cambia nos pensamento di con nos ke approach nos mobilidad, nos mobilidad cu auto. Dus, e nan mester bin ta un cambio di mentalidad. Bo ta para bo auto mas leu, hasta cu e tram bin den caya cu ne, cosnan asina. Tambe ta ser bisa di e no tin un horario fiho cu e tram ta core. Kisas si no tin hende, mi ta kere bo ta core riba un horario, bo tin cu core. Al fin y al cabo, si tin hende of no, bo tin cu sali, bo ta sali. Sali, si. Mi ta kere cu si. Mi ta kere si bo sali cada tanto minuut cu bo sa cu bo bay un rato parker bo auto pa bao banda di DOW, enton bo coge e tram bin ariba, bo ta cada 5 minuut bo ta haya un tram bay ariba. Dus bo ta tin cosnan cu por ta bo bay miho. Pero e plan integral di playa ta bay tara por ta par di añas mas pa ta cla full. Pero sikiera parti Binnenstad, unda cu tin e Cocolisha o unda cu tin Binnenstad, si esey por ta cla, lo por trece un miho bida den caya. Bon, nos ta spera pues cu berdad, a nos ta eigenlijk conversando, brainstorming akinan di ki forma e conversacion aki por contribui na tur esnan cu ta cu nos den e programa, pa wak en berdad con por yuda soluciona e problema aki. Ami ta kere tin biaha ta facil pa critica, pero ta dificil pa bo contribui cu un pensamento cu por bay habri caminda pa pensa otro y kisas finalmente e proyecto cu di embellecimento por bira un proyecto exitoso cu ta bay ta, cu tur ta bay gana, tur hende ta bay gana, win-win, comerciante ta bay gana, e turista ta bay gana y sigur e ciudadanonan na Aruba tambe, tambe por bay gana. Ban spera cu en berdad loke ta e e business dinner of e business event ku nos ta bai nos tin bai ku para bon nos ta tin 20 aña ta yama e business dinner. Dinner ya ya la pega. Esaki ta un try out no otro aña por ta bo bai bek na business dinner depende kon kon esaki resulta y kiko tin kiko e bord otro aña ta pensa dus e ta e aña kinan ta asina aki enton nos bai test. Bon Seitar a organisa varios asina hopi exitoso ku speakers ta hopi bon. Y unda cu berdad bo ta haya interaccion di tur e personanan sinta conversa poco. Ma sentar bijvoorbeeld tin un speaker cu ta sa ta presenta un mei ora di speech enton ya el a caba. Akinan nos ta presenta algo cu ta un onderzoek cu ta echt al caso pa pa e pueblo, comerciantenan tambe. I nos ke lòk uit e diskushon despues. Dus e ta un extra mile kompará ku e otronan. Dus nos ta purbando esaki awor aki, e formato final. Nos spera ku e ta na agrado di e komersiantenan i e pueblo en general. Omar, atrobe nos a pidi bo un sneak preview awor e. Awor nos ke pidi bo un sneak preview ariba loke ta bai ta e presentashon di e presidente di Kamara di Komersio. Tin un speech prepará kaba, mi ta kere Nos ta bezig e falta e ultimo touch up. Nos ta bezig kuné, si, nos ta bezig kuné. Kiko ta bai ta e tema en general? E tema ta e futuro serkano di òf e ekonomia di Aruba. Kon nos ta wak, kon Kamara di Komersio ta wak. E no ta di presidente so, e ta di e board di, di, bo ta vosiferá e opinion di e board. Anto e nan ta kon nos ta wak e futuro serkano, e ekonomia ku ta bin awor aki nan. Awor aki nos nos feedback ta bisa ku ta un tiki flat, pero nos ta spera ku e por pick up. E inschrijving den den nos registro di negoshi nobo ta mustra ku ta riba un bon nivel. Bon trend, si. Pasobra apesar di ku aña pasado nos a mis e refineria, tòg nos a tin un kresementu, aunke chikito, tòg tin un kresementu di ekonomia. Dus Bo ta wak ekonomia, ta hopi remarkabel ku solamente ku turismo a karga esaki, bo a bisa. I ta importante pa resaltá ku en bèrdat, ounke bo no tin refineria, tòg tin un kresementu den ekonomia. Den ekonomia. Sigur si. Bon, mi kier a gradisí bo, Omar, tantu Omar, Leo, danki pa aseptá e invitashon. Masha danki. Danki pa por a bini i kompartí ku nos por a atende di bosnan opinion. Nos ke kòrda tur esnan na kas, Business Event ta bai tuma lugá diesinku di aprel. E ta bai ta shetor, shetor di anochi? Si. Cuanto ta costo di entrada? Ta shen florin pa persona. Shen florin pa persona. Si. Y e ta bai ta cabando rond di? Dies ora y mei. Dies ora y mei. Si. Di shetor pa dies ora y mei. Y bo por bini, si bo ta comerciante, bo ta welcome, pero tambe e ta habri pa tur persona cu kier bini y asina aki tuma parti na e business e event aki di Camara di Comercio. Danki un biaha mas. Na tur esnan na cas, nos ta spera di por a bos por a comparti cu nos un tiki ariba loke e conversacionnan, e varios temanan cu nos ta trata. Nos no ta experto, pero nos kier nos pais bon y en berdad finalmente nos kier pa tur cos cuminsa draai y e actividad economico por, den e caso aki, cuminsa deliver loke a wordo prometi. Danki pa skucha i pa mira, invitando bo pa otro programa di Al Caso otro siman. Te otro siman, ku Dios kier.